Ndizawuthetha ke ngokwalunga in short, ndingakhange ndibheke kude. Ukwalunga ufike ngo-2019 njengoko kutshiwe esikolweni, efika esenza ugrade 8. Mna as uprincipal and the teacher kwesaa sikolo andibanga nalo ithamsanqa lokumfundisa. Uyile kwagrade 9 kunyaka olandelayo, wade wabe kanti kulo nyaka ufikelela kagrade 12. Nakagrade 12 njalo khange ndibe nalo ithamsanqa lokuba on a daily basis ndime phambi kwakhe. Kodwa I am just fortunate njengoprincipal ndibe nazo ii-sessions ezine. Ndibe nazo ii-sessions ezine, 4 sessions kunye naye ukwalunga, ngoba ukwalunga ebekolunye loluhlu lwabantwana ababekhethekile besafunda ugrade 10, besenza i-physical science, maths and English. Banyuka baya kwa-grade 11, banyuka baya ka-grade 12. Kulo nyaka ke ukwelo luhlu lokokuba sijonge loo miphumela yee-classes ezintathu ze-intervention and support ibisenziwa nguStar School, phezu kwento ibisenziwa eklasini ngootishara bakhe. Ndibe nalo ke loo nyweba yokokuba ndikwazi ukumbona. Ekumboneni kwam ndibone a very humble boy. Ukwalunga ebethule, ukwalunga ebe very humble, quiet. Kodwa ukwalunga xa usiya i-interaction yakho naye emehlweni ithi yiza kum uzondisapota, I want to say this, I want to ask this. Uyibona emehlweni uyaku-invite uba ungasondela kuye. Ndingakhange ndidwele ke ngoku kwindlela ukwalunga angayo eklasini, mandichaphazele le ndawo ithi ukwalunga ndimqwalasele kwii-results zakhe ukusuka kwa-grade 10 phambi koba ndizoma kule ndawo ukuzotsho kule level. Ebe yenye yee-candidates zee-bachelors. Xa bendimjonga ebe yenye yee-candidates xa besizokuba lii-bachelors zaseRichard Vacha this year, ukwalunga ebezaba lapho naye. Remember, si desperate, we want to change the results. One down kwezo results zequality. Kodwa ndifuna ukuthi mandiphinde ndiveze le ndawo kwezo results zakhe, ndimqwalasele ba uexcelile kwi-English. U-English wakhe kuzo zonke eza level, grade 10 ube ngu-level 6, grade 11 wangu-level 6, grade 12 currently ungu-level 7 ukwalunga kwi-English. Meaning that ukwalunga ebezawufita ncakasana in any career because une-English estable, uyakwazi u-interacta kuyo yonke i-learning area because isiNgesi sakhe sizisa ii-results ezifanelekileyo. Mandisuke ke kukwalunga, ndifuna ukuya kusapho lukalunga. Usapho lomntwana yifemeli yakhe, yiRichard Vacha, yiklasi, ngabamelwane, ziitishara zaseRichard Vacha. Ndifuna ke ukunikrobisa le nto bazali bam, ndizokwazi ukuhlala phantsi. Ikhona incwadi ndike ndayifunda, ndikhangela amazwi afanelekileyo ukuba ndithethe nani, ngoba ndingafuni ukwenza into engeyikho kum okanye engafanelanga yenziwe ndim. Ndithethe njengamazwi okuba sibe nobuchule ngeli xesha le-instability yokushiywa ngubani? Ngukalunga. Emotionally sonke sikhathazekile, emotionally sonke saphukile. Ndithe ndawukhangela ke le chapter ithile phaya ithetha nge-emotional strength somntu. We need to be strong, we need to be strong kweli xesha lifanelekileyo. uMaxwell ke uyasivezela ii-points ezi-7. Ndifuna ke sithethe ngazo ngalo mzuzu ndime kule ndawo. Ziyi-7 ii-points endifuna wonke umntu okule ndawo ukuqala apha kum sihambe nazo, because this is what we lack. Because thina siyaxelelwa on a daily basis uba sizindwendwe. Recently bisanduthetha ngoku loo nto, sizindwendwe kulo mhlaba, kulo mhlaba. Silindele amazulu, silindele ukudibana noThixo wethu. Kodwa xa ifika elo thuba, sifuna ukuya umva. Ithuba efanele uba siyalilangazelela, ngoba apha ezantsi emhlabeni we are drained. We are drained zizinto ezininzi, they are draining us. Ndizawuzithatha ke ezi ndawo zimbalwa ndikwazi ukuthetha ngazo. Bazali bam, mandinibulele kuqala ukuba ngexesha benimqeqesha ukwalunga, kuyabonakala you were intentional. Kuyabonakala you were intentional, because imiphumela yokuba intentional ibonakele kukwalunga i-behavior eklasini. We can count on ukwalunga sithi he was one of the learners that we can say kwabanye abantwana abe yimodel, sithi kuye jongani ukwalunga wayesenza njani. This is the right time, njengoba ukwalunga esishile, sithi xa sireflecta, sithetha nabantwana, sibaqoqosha abaphuma ngapha ngamanye amaxesha, sithi ukwalunga wayengenzi ngolu hlobo. Why can't you take that? Kodwa mandiyiphinde ndisho kubazali abakhoyo apha, iklasi kagrade 12 2023 ndicinga uba i-intentional. Ndiyibona njengeklasi i-intentional because you'll find them in the morning esikolweni before isikolo siqale, especially 12C. You'll find them in the afternoon up until 5 o'clock without food. You'll find them on Saturday esikolweni without food. It seems that kum ndibona iklasi etheni e-intentional. Masingalithethi ixesha lethu elininzi sifilisha sorry for ourselves, ngoba akukho nto bekufanele uba siyenzile. Akukho nto sifanele uba siyenzile. UThixo uthabathile okukokwakhe ngexesha afuna ukuthatha ngalo. We should not, or they are not allowing others to control their relationships. Abantu aba-emotionally strong, they do not allow others to control their emotions in their relations. Okwesine, they do not waste energy on things they cannot change. They do not waste energy on things that they cannot change. Xa ubusijonga apha, si decided not to waste our energy silila, sifuna iblame, sikhangele noba bekutheni ngekungathenangani, sithi ukwalunga uhambile, then let us take ukwalunga sihambe naye, simkhaphe, sithi kwalunga go well, go and meet your forefathers, hamba bodibana noThixo wakho, ukuze wena kwalunga usilinde ngexesha elifanelekileyo, ukwazela usikhawulele wena so strong ngelo xesha. They do not keep making the same mistakes time and again. Abantu aba emotionally strong, and they do not allow highs and lows to control their lives. Inkosi principal, family yakwaMbatha, family yakwaLunga, silisebe lezemfundo, siza siphethe Indumiso 23, sisithi uYehova ngumalusi, andisayi kuswela lutho. Ndinombono njengoba ndisuka kwelaa sebe lezemfundo, xa wena mzali womntwana makhulu, lo mntwana wayezalwa wamthiya igama wathi Kwalunga. Elaa gama line-meaning. Mhlawumbi bekubuhlungu ekhaya, wathi wawufika lo mntwana wathi Kwalunga, wathatha i-birth certificate, wawubhalisa, wawufumana i-birth certificate, wambhalisa umntwana, wangomnye womphakathi ebesinethemba lokokubana kwisizwe saseMzantsi Afrika uzawuba ngomnye ozabululutho kwesi sizwe saseMzantsi Afrika. Wathi wakugqiba wayokumbhalisa kwaGrade R, waphinda umbhalisa kwaGrade 1. Phaya silisebe lezemfundo kukhona into esiyisebenzisayo kuthiwa ngu-SA SAMS. Phaa ku-SA SAMS sizawuthi ngoku uKwalunga sizam-archive because uKwalunga is no more. UThixo uyazile kwangela xesha ebezalwa uba idate yakhe iyakube inini yokuhamba emhlabeni. Uyazile nangela xesha ebezawuzalwa uba uyawuconceivewa nini, azalwe nini, kwaye ahambe nini emhlabeni. Silisebe lezemfundo, uprincipal ukwathethe ngene ngamandla, andinawuba saphinda amazwi sewathethile ngoba uthethe wabhekeceka ngoKwalunga. Kodwa ndithi nam mandidlule ndithi tshe ndilisebe lezemfundo, ndithi bazali bam sikuni sinani kweli nxeba linzulu, nalo eli nxeba lizawuphola, akho nxeba lingapholiyo. Ewe sithi kunje kuzo zonke izizwe, kwaye uKwalunga umka ngeli xesha simnida kakhulu, sinida ubuchwepheshe bakhe, sinida zonke izinto ebenothi abe lugalelo kulo. Ngeli xesha sixakene ne-economy of the country, ngeli xesha sixakene nesimilo ekuhlaleni, ezikolweni, kodwa ube ngomnye wabantwana uKwalunga oye wamaintaina elagama lakhe lithi Kwalunga. Kusalungile nangoku, andifuni ndithi akulunganga, ndifuna sithi kusalungile nangoku. Kwaye uThixo uyayazi, kuthiwa xa ethatha into khona zayibeka. Siyamnikela ke ngoku siyidepartment, sithi ebebhalisiwe kwincwadi ze-SA SAMS, sithi ke ngoku siyam-archive kwezaa ncwadi zakwa-SA SAMS. Xa ndivala le file ndizayinikela kumfundisi enze umthandazo woba ke sivala le file, ngoba ke utishalakazi seletshilo into yoba akakho phakathi kwethu. Ngawo loo mazwi ndithi uxolo, makube kuhle ekhaya. Mandicele ke torho sithobeni iintloko zethu sonke. Bawona amandla onke, Yise wenkosi yethu ngeYesu Kristu, siza phambi kobuso bakho emini nje. Bawo ingcwele, siphethe ifayile yomntwana Nkosi owake wamvulela kwifayile engena kweli lizwe. Thixo wethu namandla onke, ngemini yesehlo loo fayile yezulu wayivala. Sathi ngoba Nkosi singabantu bomhlaba sizeke emzekweni, xa wayefika kweli lizwe wavula ifayile sakulinganisa sayivula nathi. Ngoku Nkosi loo fayile oyivalileyo nathi namhlanje kule ndawo siyayivala. Siyathandaza Nkosi, sikucela ukuvalwa kwale fayile. Bawethu namandla onke, kufike kule family kube yimpiliso, ubanikeze ithemba eliqinileyo, bazi kakuhle Nkosi ukuthi bukhona ubomi obungcono kunobubomi sibuphilayo kweli icala. Ngoba Nkosi obubomi sibuphilayo kubo siyancwina, bunenkathazo ezininzi, kodwa Nkosi xa siwelile sawelela ngaphesheya siyaphunyuzwa kuzo zonke ezo ntlungu, kulila indlala nazo zonke iinzingo zeli lizwe. Nomkhonzi wakho ke Nkosi yam ufikelele kuloo nyweba. Sicela usincede uvule iingqondo zethu neentliziyo zethu siqonde kakuhle okokubana ubomi obungcono bulapho wena ukhoyo. Lizukise ngoko ke Nkosi igama lakho, lizukise kule family nakwisikolo saseRichard Varha. Uphakame Nkosi ngenxa yedimbaza, Thixo wethu uzibonakalise, ngoba Nkosi yam ngaphandle kwakho akukho nto thina sinokuyenza. Sincede Thixo, usenzele inceba kube kanye. Sicela konke oku sikholwa ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ngalo mzuzu ke ndizawuthatha ithuba lokokuba ndinikezele le fayile ebazalini, ndikhatshwa ke ngumntana esikolo kwakunye ne-chairperson we-SGB, umzali. Utata nguMr Adonis, uprincipal waseRichard Varha eDimbaza in the Eastern Cape. Sisisikolo esifunda ukwalunga yonke la community yaseRichard Varha, ukuqala ebantwaneni abazi. Siye sava kabuhlungu sisehlo esithe senzeka ngesiquphe sokushiywa ngumntwana ebefunda ugrade 12. Ewe tata, ukuyiva kwenu as isikolo after yenzeke, ayenzekanga esikolweni, yenzeke outside, niye nazoxelelwa ngubani? Nkosi. It was on a Saturday. Siphuma kwii-classes ezithathwa nguStar School, iprogram e-external ethatha abantwana abaspecialize kwi-mathematics, physical science and English from Joburg. Le program ibathatha from grade 10 up to grade 12. This Saturday, after 3 o'clock, that is the break time yethu, because iclasses ziqala ngo-8 up to 3, we went out of school, abantwana sabareleasa, but around 4 o'clock in the afternoon, nge-social media zingenile ii-phones nee-calls zisithi ukhona umntwana wesikolo ofunda uRichard Varha othe wafumana ukonzakala, wabhubha. Ekuveni kwam ngalo mphanga, I was very hurt. I had questions bakwenzeke njani, kutheni. The boy is humble, unoba kutheni? I could not ndikwazi ukuhamba ndiyofeyisana nefemeli. Sikhawulezile sanxibelelana ne-SGB, kwasherwa the photos ebonakala uba bezikwi-social media. Kwangoko ndakhawuleza ndabuyela ekhaya ngenxa yendlela endandikhathazeke ngayo, planning to visit the family on the following day, ndisazi into okokuba kwanakele kweliya khaya lakhe. We could not face them. We had to buy time so that siye kubo sele noko behlile. That was on Tuesday. Sibuyela esikolweni kusemveni kwesehlo, beke sayivisitha ke ifemeli CSGB, sawazi umonakalo, kodwa ke kungekho zingcaciso zipheleleyo kuba kwenzekeni. On a Tuesday xa sibuyela esikolweni, sithethile nemanagement yesikolo nootishara ukuba kwi-assembly let us delay ukubika umphanga so that we can tackle iclass ka-grade 12 first. Ngenene nangenyaniso kuye kwabonakala uba siyayikhontrola apho bathandaza khona, babuyele eziklasini. Bebonakala bekhona abantwana abanayo i-know-how, be-anxious, befuna ukwazi. We had a briefing so that we can discuss and how to tackle. Ndiye ndamaneja ke ukuvisitha the grade 12 class. Ngelo xesha linye ndafika konakele, abantwana belila, especially iklasi yakhe afunda kuyo engu-12B. Ndaziva ndingenakuzibamba, ndakhetha ubashiya, ndabuyela eofisini. That was when we discussed ngobona imeko that let us gather only grade 12 in a hall so that we can have a small prayer with them, sibacounselishe, we talk to them. Siyenzile ngenene loo nto ngempumelelo, bade behla abantwana. After that we engage learners zaka grade 12 so that sikwazi ukuya kwisikolo sonke. We divided ourselves into groups, including abantwana phakathi kwethu nootishara, where we visited each grade with the grade manager, moving around telling about isehlo esi. It was manageable after that. other than gathering all of them in one place, telling them. Bese sibona uba ke sakuyiluza kona kona isikolo singxwelerhekile, ngoba kuyabonakala umntwana ebethandwa, ebepopular nasesikolweni, because ebeparticipate kwinto ye-football, very good football player, and he was very humble naseklasini, ngumntu wee-jokes, ngumntu wamagwijo. So bezikhona ke ubonakala uthando olusondeleyo kubantwana bonke, even from grade 8. Ixesha liyeza, as ixesha lihamba abantwana baye bestarta to realize that mabayi-accept esi sehlo, instead basebenzise their energy to do izinto ezizamvisa kamandi uKwalunga, simkhulule uKwalunga, senze ii-activities ezawuhonorisha ubomi bakhe ngexesha ebekunye nathi. Sincedwe lixesha ke loo nto, ngoba time and again kufikile abantu nasesikolweni, Department of Education, u-MEC ufikile, utata uFundile Gade, wathetha nabantwana, wabacounselisha, wababonisa, wabanika ii-lessons about life so that bakwazi uba nendlela yokwamkela umphanga. Ubuyile emveni koko, waza kwifemeli same day, wazothetha nefemeli. Zonke ke ezonquleqhu zenze into kokuba sirealize siyifemeli yaseRichard Varha that ukufa is part of us. Instead we need to put our energy kwizinto eziprogressive ezizawukhapha umntwana. Njengoko sesisazi ngokuba besine-memorial service today, we are looking forward on a Saturday apho ifuneral yakhe ezawubekwa ngaye kwikhaya lakhe lokugqibela. We are going to come siyi-group yaseRichard Varha, no grade 12 and all other learners that are available kwifuneral ukumkhapha ngesithozela nesidima. Message to i-community yaseDimbaza, especially to ePhola Park, le ndawo yenzeke kuyo le nto lena, malunga nokujongwa kwabantwana nokukhuselwa kwabantwana. Kubantu baseDimbaza at large, ingingqi ezi-around Dimbaza, to be specific iPhola Park apho ebahlala khona uKwalunga, kuhle kuhle kulungile ukubagcina abantwana be-involved kwii-activities ezi-progressive ezizawubagcina njengesport. UKwalunga ebekwisport, kubonakala i-energy yakhe ebeyise kakhulu kwisport. Kuhle ngoba ekukhuleni kwakhe uKwalunga, i-performance yakhe esikolweni, i-behavior yakhe esikolweni ibonakalisile there is another institution other than the home, engenye eliqembu lebhola ene-principles eziguida abantwana ukuze bakhule kakuhle. Ibe lilishwa ukuba abe kanti yena udibana nesi sehlo, ngoba abantu bonke basePhola Park Dimbaza xa bemzoba uKwalunga, bembona, babona njengoyena mntana u-upright, ebe-focused on esikolweni, ebe-focused kwikhaya lakhe nakwi-football, njengoko ebeseledlala kwilevel engaphezulu kwili-local in terms of football. Ndiyabakhuthaza abazali bangadinwa ukubaqhuba abantwana, bangabi nexesha eli-free elinintsi ukuze babe involved kwezinye izinto, but babaqhube babase kwezi institutions zokudlala ezisi-football clubs zi-organized, bakhethelwe nazo. Ndiphinda ndiyaleza kuzo zonke ezi institutions zincedisana nokukhula kwabantwana, especially football, that zi-organize some tournaments so that abantwana basoloko be-engaged, and communities must support those institutions because you'll find that ziba ne-lack of i-funding for those tournaments. Ukuba sinokuqhubekeka together sisi-communities sinike i-funding kwezaa clubs so that abantwana baqhubekeke bedlala, bazokugcineka belulekile. Principal, siyakubona ukabikho right, mkhulu wam. Masibulele ngexesha lakho. Enkosi kakhulu nokusinika le interview. Enkosi. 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 Usisi ngubani? Ndiyabulela ngethuba undiphe lona tata. Igama lam nguMiss Mgoduka from Richard Varha. Ndingu-class teacher kwaKwalunga. Also ndiyi-grade manager yakhona phaa kwa-grade 12. Okay, sisi wam. Enkosi tata. Sisi wam, uprincipal seyizobile umfanekiso ngqondweni nendlela eniyimaneje ngayo yonke le nto lena, and just eyona nto sifuna uyazi apha kuwe oba abantwana banjani phaa eklasini yakhe. Enkosi tata. Ngawo lo mzuzu abantwana bam bazamile kakhulu ukuba baphile nayo le meko, kodwa andifuni ukuxoka, ngoLwesibini kwakukubi kakhulu as umama wabo ke kulaa class. First thing after I assemble, I had to go straight to eklasini, and ndafika they were breaking into pieces. I had to uba ndidilishane nabo one by one, one by one, ndenze sure uba ndibashiya be-right, because wonke umntwana wapha, be it a boy or a girl, they were all crying kukubi. Laa nto ke ayifane yenzeke, but because they know ubana uKwalunga ungumntana onjani, bebehlala naye eklasini for 7 hours, so they were very close. So babengakwazi ukumaneja, kwakubuhlungu kakhulu, but I had to be strong for them up until babe baba right and bamaneja nokusincedisa ubana sihambe siyokwazi ukuxelela abanye abantwana kwezinye ii-classes. I tried my level best to manage the situation at that time. Sisi wam, if unosinika just imizuzu emibalwa amalunga noKwalunga eklasini, kuthiwa beperforma kakuhle yena, just in general as umntu njena, ibe ngumntana onjani eklasini? Okay tata, as uba bendikhe ndatsho ke phayana uba kuzawuba ngathi sithetha ngaye uKwalunga kuba engasekho apha, kodwa honestly speaking, laa mntana is one of the quiet learners kulaa class. He was one of the quiet learners. Behlala naye nomntana who's very quiet phayana, ungasoze uve kusithiwa, bendingasoze ndifumane iripoti from uclass rep ethi uKwalunga this, uKwalunga that. Ndiyabazi abantwana bakwa-grade 12 bonke ngamagama because ndingu-grade head wakhona, naye ndiyamazi. Kodwa nangolunye usuku uprincipal angandingqinela, zange ndangena eofisini yakhe ndizoripota ukumosha kaKwalunga. He was a very humble soul, so disciplined, eright nasezifundweni. Ubebonakala into yobana uyayazi indlela yakhe uba kufuneka ijonge phi. Umntwana ke o-involved esportini, in fact kwi-extramural activities, that is part of ukudevelopha umntwana in terms of i-discipline. So ube-involved kakhulu kwisport and wageyina i-discipline, which is why bungasoze uve nto iphuma ecaleni ngaye. Kulaa family, xa nibona apha kukho abantwana apha banxiba iibhatyi ezibomvu, ngugrade 12 wonke lona yedwa. Ezinye ii-grades azikwazanga kuza ngenxa yobunintsi babantwana. Kukho ootishala apha phakathi kwethu, kwakhona sibe nabazali baphaya eRichard Varha, some of them abakwazanga kuza apha, nesigqeba sesikolo solawulo lwesikolo esilapha ngaphakathi kwethu. Bandithume nje lo myalezo ulapha kwezi mvulophu okokuba isibane nokhanyiso ebekulayitwe ngulo mntana esingaye namhlanje Kwalunga sesingacimi. Besike sathi xa besilapha izolo sabona amakhandlela elayitile, makhanye ke ngoku ukukhanya kwakhe, kukhanye nasezintliziyweni zenu, kukhanye nakwiintliziyo zethu sonke thina bantu baye babandakanyeka kukuwa kwakhe, nakubo bonke abantu ebebelulutho kubo ukwakhanya, kuze kukhanye uKwalunga, kuze kukhanye kulunge ngoku nangonaphakade. Amen. Ndiyakuthi, ndiyakuthi, akhiphela lamanyosi. Igama lam nguBhekwa Lisakhanya. Ukweyiphi grade wena? I'm in grade 12, kwa-grade 12B, eklasini kaKwalunga. Kakhala. And iklasi injani, sisi wam? Nina especially abantwana besikolo banjani, niziva ninjani, and uyifumana kwenu nayifumana njani le nto le? Uyifumana kwethu mna phofu ndayifumana kwi-social media. Sasibuya esikolweni. On a Saturday sisuka ku-Star Schools around 4 to 5 o'clock. Nisandokohlukana? Sisandokohlukana. I think ndafika ndabhala nje, mhlange ndikhulule nokhulula, and then ndayibona kwi-social media. Ndabona kwi-social media, ndayibona njalo. And njengabafundi beklasi yakhe kuzolile, sase-lost phofu qala kwava kwethi le nto, especially that Tuesday ngoku sasiqala ukudibana sisonke, ngoba ndisho ingulowo wazibonela kwi-social media, wazikhalela kokwabo. Then ke ngoku came Tuesday, safika kwakukubi, sibuhlungu, we deeply hurt, wonke umntu wayelila. We were family. Kwafika elaa xesha loba sigrieve together, and then after that iimini ziyahamba, kodwa sikhona isizungu. Although we have been receiving i-counselling from the department, but kuyavakala, kodwa ke asizomiswa yiloo nto. And sibonile namhlanje ninezinto enizinikelayo to kwifemeli yakhe, especially kumama wakhe. Now with izinto ezinto benizinikela khona, i-idea isuke phi? Okokuqala thina yabiqala usehlela into enje, ulahlekelwa ngomnye wethu, so sibonile uba kuye kwabakho i-unity kuthi. After this sazibona si-united and sadiscuss ubana uKwalungu ebengumntu onje, ebethanda into enje nanje, nakomnye wethu ebengumntu ongenza kanje. Then saqonda uba asinokwazi, akuvumi singamenzeli noba siyintoni, noba siyishiye kokwabo kuba ngasekho yena. If unothatha imessage uyise to ifemeli kaKwamila as ugrade 12, especially class yakhe, ungathini kubazali bakaKwamila? Ifemeli kaKwalunga, namazwi amaninzi for yona, kodwa ngaske ibe strong, understand. Sonke will die, everyone will die, sonke, nam ndizawuthi, but ngaske ibe strong. Ukufa is natural, kwenzeka kumntu wonke nakubani na. Ngaske imkhulule uKwalungu. UThixo unenjongo ngale nto ayenzileyo, akathathi futhi angabeki into uThixo, and he will make them strong, he will give them strength. Siyifemeli yakwaMbatha, uQhudeni, uMvela, Songozo, Mkhubukeli, abanisi bemvula ilanga libalele. Namhlanje siva kamnandi kakhulu xa sibona oogxa bakaKwalunga, sibona ootishara bakaKwalunga, sibona kunye nabahloli kunye nabefundisi bezongungana kweli khaya lanamhlanje, bezoyivala incwadi kaKwalunga, irejista apho befunda khona, nokuthetha kwabo kamnandi ngoKwalunga. Olu hlobo kanye kanye uKwalunga simazi akhuliswe ngalo, khange abe utshintshile. Hopefully kubantwana abashiyekileyo uKwalunga uyawuba ngumzekelo. They will take some of i-character uKwalunga ebeyiyo, then going forward zibancede. So sivuya kakhulu siyifemeli yabaThembu namhlanje. Basivise kamnandi kakhulu isikolo sabo kwakunye nabahlali baseDimbasa, because nabo bakhona, asinawubalibala. Wonke nje umuntu okhoyo wenze inxeba eli sinalo noko lalula, sakwazi uba ngabantu bafika balidresa. So no, that is why sikwazi namhlanje uba siyancuma, siyakwazi ukuphakamisa intloko, sivuya kakhulu. Ngokwezaziso ke mfokabawo, akukho nto itshintshileyo, siyasebenza ngoMgqibelo mhla we-13 phaya eholweni eMoses Dwebe. As to some of ezinye izinto eziba ingabani ixesha, abantu baseDimbaza, abahlali baseDimbaza kwakunye nasesikolweni bawusabachazela. Yes. Enkosi ke mkhulu. Kwakuhle ke tatam.